Tervist, lugupeetavad! Mina olen Sven Mats ja mina ja minu meeskond, meie meeskond, projekteerib ja toodab puitmaju Eestis. Ja siis on meil meeskond, kes lähetab need puumajad turgudele, milleks siis on meil põhiliselt täna Skandinaavia turud ja paneb need seal püsti. Ja minu presentatsiooni esinemise pealkiri on puitmajad, küsimärk Eestist, 3 küsimärki. Ma loodan, et te saate aru lõpuks, mida ma sellega öelda tahan. Aga võib-olla alustame sellest, et ma räägiksin natukene puumaja ärist Mateki moodi, ehk et kes me oleme, mida me teeme ja kuidas me teeme. Meil on hea meel öelda, et me oleme üks esimesi Nõukogude Liidu ajal loodud ühisettevõtteid. Me olime planeeritud täitma lõputud Nõukogude kolhoosnike majavajaduste turgu. Me pidime tootma aastas umbes 2000 maja. Aga seoses Nõukogude Liidu kokkukukkumisega selgus tähendab, et turg kadus ära ja aastast 92 oleme me siis jõudnud tõdemuseni, et kuna koduturg ei tooda või ei toida piisavalt ära, oleme läinud välja. Ja ega seal väljas ju keegi meid eriti ei oota, sellepärast, et eks ikka minnakse sinna, kus puumaju kasutatakse. Meie esimene turg oli Rootsi. Rootsis teatavasti on väga tugevalt arenenud oma puumajatööstus. Ja esimesed 10 aastat me siis põhimõtteliselt tampisime maju sinna suhteliselt madala hinnaga ja omasime puhtalt ainult hinnakonkurentsieelist. Mina ühinesin selle seltskonnaga aastal 2003 ja siis me jõudsime tõdemuseni, et kuna kulupool läks reipalt ülesse ja kuna tulud nii reipalt ülesse ei tahtnud minna, et siis me jõudsime tõdemuseni, et me peame tegema midagi teistmoodi. Ja see teine asi, ja see teistmoodi tegemise asi, milleni me jõudsime, oli see, et me peame tegema mitte seda, mida teevad Rootsi, Soome ja Norra majatootjad, ehk et kes toodavad üldjuhul kataloogi maju ja eramaju, vaid me hakkasime tootma rätsepa tööna seda, mida klient tegelikult tahab. Ja täna ongi meie toodeteks põhiliselt puhtalt projektipõhiselt valmistatavad kortermajad, lastaiad, vanadekodud, koolid, eramajad, ühesõnaga tegelikult selline niss, kus taplemine on olemas, aga taplemine ei käi mitte erinevate tootjate vahel, vaid pigem rohkem erinevate materjalide vahel, ehk et me oleme trüginud tavapärasesse kiviehitussektorisse ja siis loomulikult ka koha peal kaigastest ja roigastest ehitatavasse nagu sektorisse. Vaata, selle ma ütlesin ära, et aastast 92 oleme eksportinud. Täna on meie põhiturud Norra ja Rootsi. Järgmises slaidi peal ma näitan, et me oleme müünud tegelikult päris kaugele. Ja selleks, et nüüd Eesti majatootjana nendel turgudel toimetada, siis seal tuleb üllatavalt palju tööd teha. Et see ei ole sugugi mitte nii, et sa võtad oma saed ja haamrit ja hakkad neid maja elemente kokku klopsima. Et seal on ohtralt erinevaid norme, standardeid ja isegi samal turul erinevates piirkondades traditsioone, mida peab jälgima. Nii et selleks, et seda asja toimetada, peab olema väga hästi toimiv, peavad olema väga head inimesed, väga hästi toimivad protsessid, kirjeldatud protseduurid ja loomulikult ka siis teadmine sellest, et mis nõuded on sihtturgudel. Me müüme valdavalt kõik, mida me teeme välja. Õnneks meil ikka iga aasta on mõni projekt Eestis ka, aga viimase 5 aasta eksportimaht on olnud meil 97%. Ja see põhjus on ilmselt see, et eks keegi peab seda ekspordi raha ju Eesti majandusse tooma ja keegi peab Eesti välismajanduse bilanssi kuidagi pidi tasakaalustama. Ja selles mõttes on see puumaja äri meie moodi või üldse kogu sektori põhiliselt uskumatult oluline väliskaubandus bilanssi balansseerija, sest et nii meie
kui ka 80% kogu Eesti puumajatööstusest on 100% Eesti kapitalil. Ja kuigi öeldakse seda, et kapitalil tavapäraselt ei ole rahvust, siis ma olen natuke teisel seisukohal, ma olen seda meelt, et kapital kipub voolama sinna, kus saab paremat tootlust, aga ja see tootlus võib olla suhteliselt lühiajalises perspektiivis. Eesti äriajades loomulikult lähtutakse ka sellest, et äri peab kasvama ja positiivne olema, aga oluline on seal ka mingisugune missioonitunne. Järgmisena ma tahan näidata teile ühte slaidi, mis näitab neid turge, kuhu me oleme müünud. Et kuigi ma ütlesin, et põhimaht meie turgudest on Norras ja Rootsis, siis tegelikult Euroopas ei ole väga palju laike, kuhu me ei ole oma maju suutnud tarnida. Ma olen eriti hea, mul on eriti uhke selle üle, et meil on õnnestunud maju müüa nii Islandile kui Fääri saartele, et need, kes nendes kohtades käinud on, ilmselt teavad, millised on ilmastikolud ja kui nendel turgudel majad seisavad püsti, soe püsib toas ja külm püsib väljas, vihm ka, ja need majad veel peale 15 ja 20 aastat endiselt on koha peal, siis järelikult oleme midagi hästi teinud. Siin on üks projekt, see on ühtlasi ka Eesti aasta tehase maja aastal 2012. Ja see on projekt Norras, mille me tegime puumajana, kus juures see oli päris korralik väljakutse, sest see maja oli projekteeritud betoonmajana ja minemata tehnilistes üksikasjadesse pean ma ütlema seda, et betoonmajana toodetud maja puumajana teha on üsna keeruline, aga meie ühe tubli inseneri, 13 kuu pikkune inseneri töö lõpuks viis selleni, et me suutsime selle 4-kordse 2000 ruutmeetrise kortermaja puumajana valmis teha. Ja see on üks hea näide sellest, mida Eestis teha osatakse ja millist kompetentsi tegelikult väga palju mujal ei ole. Ja järgmised pildid on suhteliselt analoogsed, kus siis on näha, et ka niigu sellistesse kohtadesse, kuhu ehitada väga hästi ei saa ja ligi ei pääse, leitakse lahendused ja viiakse maja kas või helikopteriga kohale. Kuidas meil on õnnestunud turule pääseda? Ma julgen väita, et me oleme olemas tugevalt esindatud Norras, me oleme Rootsi turul, meil on sihikul siin nüüd järgmiste turgudena Taani, Itaalia ja Prantsusmaa. Et selline kõige primitiivsem ja kõige lihtsam, paraku mitte kõige toimivam lahendus on see, et omada üht vahendajameest. Vahendajamees on tavapäraselt see mees, kes saadab teie firma üldmeilile, saadab tutvustuse, kus ta teatab, et tema on selline mees, kelle onupoeg on ühe suure firma ostudirektor ja armukese mees arendab kinnisvara. Ja põhimõtteliselt ta saaks esimese diilina üks selline paari-kolme miljonilise tehingu tuua, kui ta saaks sealt vahelt 5-10% või 15%. Et ma pean tunnistama, et üllataval kombel mõnede selliste meestega on meil tehingud isegi töösse läinud, aga üldjuhul kipuvad need vahendajamehed pigem kasumlikust jätma mitte sinna, kuhu peaks, ehk et kasumlikus läheb tavaliselt nende projektide puhul nende taskusse ja segadust tekib üldjuhul ka. Tunduvalt tõhusamad lahendused, kuidas meie oleme oma toodet turule saanud, on siis läbi messide ja kontaktreiside. Ja siin ma pean ütlema, et mul on ääretult hea meel, et EAS on sellisele laus rahade jagamise asemel rahasid hakanud ka analüüsima seda, et mis siis tegelikult reaalselt tulemust toob. Ja ma olen üsna veendunud, et näiteks need Eesti eksponentide ühistendid, mida siis
mida siis EAS on toetanud ja millega on viinud erinevaid tootjaid erinevatele turgudele ja ühtlasi ka nende poolt vahendatavad kontaktreisid on tegelikult andnud päris head tulemust. Me ei ole neid küll väga palju kasutanud, need meie kogemused on sellised viimase paari aasta jooksul tekkinud, aga ma näen, et siit on potentsiaali edasi minekuks on päris palju. Siis vaieldamatult, mida ma kindlasti soovitan kasutada, on EAS-i välisesindajad, et meie kogemuse põhjal EAS-i Norra esindaja on teinud ära imetöö, et ta on toonud meie tehasesse kohale praktiliselt kõikide suurte Norra ehitusfirmade ostujuhid. Ja kuigi me ei ole, jälle see on kõik toimunud viimase aasta jooksul, me ei ole täna ühtegi reaalset lepingut nendest asjadest või ühtegi projekti lepingusse suutnud ajada, siis läbiräägitavaid lepinguid ja läbiräägitavaid projekte on, võime lugeda ikka üsna mitme inimese mitme käe sõrmedel kokku. Kindla peale, mis on alati kõige keerulisem uuele turule minnes või üldse kuskil turul olles, on see, et sa lähed sinna kohale, sa näitad oma pilte, sa räägid lugusid sellest, mida sa teha oskad, aga käega midagi katsuda ei ole. Ja mis meie puhul, eriti maja puhul, mis on selline, mis ei ole sai ja mis ei ole, ma ei tea, noh, mingisugune lihtne pastakas või mida iganes tähendab, mida sa saad kaasa võtta, et ja mis on toode, mis on üldjuhul kestvustoode ja mis on tegelikult, mille tootjalt tegelikult eeldatakse üsna palju usaldusväärsust, siis väga-väga hea viis edasi pääsemiseks on omada turgudel referentse ja üldjuhul kipub olema nii, et üks hästi tehtud projekt genereerib juurde kohe kõrvale 3 järgmist projekti. Nii et referents ja siis selline suhtsuhu informatsioon on selline, on teemad, mis siis kindlasti turule edasi aitavad. Ja üks hea näide on meil ühe Rootsi kinnisvara arendajaga, kus me oleme püüdnud 5 aastat saada kätte projekte ja siis kolmandal aastal mees saatis siis meile oma pisikese suvila, mis oli noh täiesti mõtetu ja täiesti absurdne projekt. Aga me tegime selle ära väga hästi. Siis see mees mõtles mingi paar aastat ja sellel aastal me kirjutasime taga alla lepingu, 2 lepingut kokku 70 majaühiku tarnimiseks, mis on päris võimas tulemus. Ehk et tegelikult see võtab ka niigu viitab natuke sellele eelmisele punktile, et peab olema midagi ette näidata ja kui midagi on ette näidata, siis on juba edasi saada tunduvalt lihtsam. Ja teine niigu selline tee, et kui sa oled juba kliendiga kontakti saanud ja kui ta ikkagi ei ole päris kindel, et kas sina oled see, kellega peaks koostööd tegema, on kindel viis juurde pääsemiseks on see, et kui eelmine tarnija teeb midagi valesti, eelmine tarnija jätab kliendi hätta, siis kui sa üle inimlike pingutustega suudad kliendi ära päästa, nii et asjad, et tulemus on see, mida klient tahab saada, siis kipuvad uksed edasiseks koostööks päris lahti olema. Väljakutsed, mida meie oleme nendel erinevatel turgudel kohanud, on see, et see on uskumatu, kui see ka pole, aga 2 nädalat tagasi ühel Taani kohtumisel istusin maas ühe ettevõtte tegevjuhiga, kes naeratas, vaatas meie materjali ja ütles, et ahah, ma tean küll, ma olen Moskvas käinud. Et noh, ei ole Taani kaugel, ei olnud tegemist päris labidamehega, aga ütleme nii, et see on nii uskumatu, tähendab, et Eesti, Venemaa, Poola on kõik üks blokk, kus mida ei teata ja see nii kui, ma ei tea, minu jaoks kõlab see uskumatult, aga see on see lugu, mida tuleb rääkida.
ja muidugi, mis on teine sellest probleemist tulenev väljakutse on see, et meie konkreetses sektoris on päris palju tarnijaid on Poolast, kes on tuntud oma mittetöökindlate lahenduste ja para ja jama kokku keeramisega. Et see tegelikult tingib kohe järgmise probleemi, kus klient eeldab, et kuna sa tuled sealt kuskilt Ida-Euroopast, siis tõenäoliselt mingist kvaliteedist me ei saa rääkida, mingitest normidest ei tea tootja midagi. Ja selleks, et seda nüüd kummutada, siis ongi täpselt see sama, et sul peavad olema referentsid, sa pead kliendile suutma näidata seda, et tegelikult see, mida sa teed, on päris võimas ja päris hea. Ja jälle ma pean ütlema, et väga suur osa Eesti puumaja tootjaid, muu hulgas ka esimeses pooles mainitud kodumaja, on täna erinevatel turgudel tegelikult reaalselt suunanäitajaks, et me teeme asju, mida tegelikult seal olemasolevatel turgudel tegelikult olemasolevad tegijad ei tee. Ja meie kvaliteet ei ole kindlasti mitte halvem võrreldes Skandinaavia tootjatega. Siis järgmine lugu, mida nagu tavaliselt nagu räägitakse, on see, et ahah, et te olete sealt Moskva lähedalt, jah? Et noh, teil ju materjal ei maksa midagi ja tööjõud on teil ka odav, et see tähendab seda, et põhimõtteliselt me teeme teiega diili ära, aga me tahaks sellest esialgsest hinnast umbes 50% alla saada, et see on nüüd jälle see sama lugu, kus siis tuleb selgitada, et materjalidel on kipub olema üldjuhul maailmaturu hind ja kuigi tähendab see toode on võrreldes mingisuguse, ma ei tea, paberitootmisega suhteliselt tööjõuintensiivisem, siis tõesti tööjõud on meil täna odavam, aga reaalselt on meil ka siin võib-olla nagu tarnekulud, nii et me tõenäoliselt täna siiski turgudel konkureerime. Üks meie eelisteks kindlasti on see, et me oleme täna odavamad, aga see odavus ei ole mõõdetav 10%, et need on ikkagi mõned protsendid. Ja muidugi, mis on nagu ka näiteks seal samas Norras, mida me oleme kohanud, on see, et seda puumaja toodet kui sellist väga ei tunta, sest et täna, nagu me ütlesime, me oleme trüginud nissi või siis nagu aladele, kus traditsiooniliselt on ehitatud betoonist ja eks iga sellise, ja kuigi see puumaja võrreldes betoonmajaga pakub erinevaid eeliseid, ta on soojem, teda saab kiiremini püsti panna, ta on eksploatatsioonis oluliselt odavam, siis siiski on vaja nagu klientiga üsna palju harida. Nii et. Ja noh, see on täpselt see sama, kus teinekord, kui väga täpselt ei saa klient aru, mida ta nagu ostmas on, siis ta võtab ette kaks pakkumist, ehk et autotööstusest, kui me võtame ette Dacia Logani ja Mercedes S-klassi, siis noh, põhimõte on neil ju sama. Neil on all 4 ratast, siis neil on mootor, elekter ja aknad. Aga on natuke vahetam. Meil juhtus väike tehniline probleem, aga me selle tehnilise probleemi kohe lahendame. Ja siis, kui päeva lõpuks ikkagi juhtub selline lugu, et teil on õnnestunud klient ära veenda, et nüüd ongi see koht, kus ta on teinud õige valiku ja sa hakkad seda oma toodet sinna tarnima, siis mida meie oleme kogenud on see, et võrreldes kohalike või traditsiooniliste tarnijatega ollakse tavapäraselt ikkagi esimesed tarned on kliendid väga tõsiselt kõrgendatud, pööravad väga kõrgendatud tähelepanu ja seda tuleb ikka päris tõesti tõestada, et sa reaalselt ei ole kaamel. Üks hea projekt on meil, see muideks ei ole Vahemeres, see on Atlandi ookeani ääres, Põhja-Norras, Puudu linna kõrval. Ja ma tegin ühte ülevaadet meie tegevusest Norras ühele Eestis tegutseva panga Norra spetsialistidele. Ja siis,
siis kui ma selle slaidi ette tõusin , panin , siis tõusis järsku üks mees püsti , kõndis tahvli juurde ja ütles , et näe , mees , et vaata , et see kõige kõrgema , tähendab mastiga purjekas on minu oma . ma ütlesin selle peale , et ahah , lahe . ja siis tüüp küsib mu käest , et kuule , aga et miks sa seda näitad ? siis ma ütlesin , et see on üks toode , mis on üks projekt , mida me oleme teinud , mis näeb jube kihvt välja ja mille üle mul on nagu väga hea meel . ja siis vana vaatab mulle otsa ja ütleb , et ei , ei , see ei ole teie tehtud . This is total end quality . ja ma mõtlesin , et mida ta nüüd sellega mõtleb , sest noh , päeva lõpuks seal olid mingeid probleeme , aga tegelikult ta nagu noh , tulemus oli hea , meie lõppklient oli rahul ja ütleme nii , et meie olime rahul . ja siis , kui ma oma asjad olin ära teinud , siis ma võtsin sellel vanal nööbist kinni ja küsisin , et kuule , et mis sa selle end quality all mõtlesid ? siis vana lükkas silmad pärani ja ütles , et kuule , et see on nagu vaieldamatult kõige kvaliteetsem asi , mida nagu tehtud on , et see ei saa tulla Eestist . ja see on tegelikult täpselt see kujutelm , et tegelikult noh , isegi see , kui sa viid neile koha peale ja näitad , siis nad ikka ei usu , et sa miskit sellist teinud oled . ja kokkuvõtvalt ma siis võtaks võib-olla kokku , et kuidas meil on siis läbi aegade üle 7000 puitmaja Eestist mujale müüa õnnestunud . et eks see nagu kõige olulisem on ikka see , et tuleb teada seda , et mida sa teed , sa pead tundma oma toodet , sa pead suutma seda toodet arendada , sa pead suutma protsesse kontrollida ja sa pead kõige olulisem kliendile selle selgeks tegema ja sa pead olema tugevam kui klient või targem kui klient oma toote osas . me oleme olnud paindlikud , me oleme tõenäoliselt nii paindlikud , et ma ei tea küll ühtegi teist tootjat , kes nii paindlikud oleksid kui meie . või noh , ma tegelikult tean ka , aga ma ei tea , välismaalt vähemalt . ja siis need on nagu nats sellised klišeelikud laused , tähendab , aga midagi pole teha , reaalselt nii on . et see , mida me teha püüame , on see , et me tõesti püüame pakkuda kliendile seda , mida ta tahab , ja võib-olla natuke rohkem ka . ja see võib-olla see natuke rohkem ongi siis miskit sellist , millega me seda toodet üritame ka edasi arendada ja tänu millele me üritame oma sellisest võib-olla 10-15 aasta tagusest hinnaeelisest rohkem välja tulla tooteeelistega . ehk et pakkuda lihtsalt kõrgemat lisandväärtust . ja elementaarne on see , et kui sa lähed turgudele , kui sa kommunikeerid , et sa oled kvaliteettegija , siis toode ikka kvaliteetne peab olema ka , nii et vaieldamatult on üks põhjus , miks meil on läinud suhteliselt hästi Skandinaavias , et on see , et Skandinaavias seda puumaja kui sellist tuntakse , Skandinaavias eelkõige , aga nüüd ka ülejäänud kogu Euroopas on kasvama hakanud või on vastu võetud energiadirektiiv , mis põhimõtteliselt eeldab , et aastast 2020 peavad kõik majad , kõik uued ehitised vastama enam-vähem nullenergia standardile , mis siis nagu lühidalt öeldes tähendab seda , et maju võib edaspidi ehitada kivist ka , aga kivist majale peaks ümber ehitama puumaja . ja see on tegelikult need järgmised turud , kuhu me täna minemas oleme , seal reaalselt puumaju väga palju ehitatud ei ole , aga just tulenevalt sellest me usume , et need turud on kasvamas . jah , need majad on energiatõhusad ja nüüd tsiteerides Kreisi raadiot , siis keeled suhu ja Euroopasse , võib-olla isegi keeled suhu ja maailma , et mis on nagu täiesti meeletu konkurentsieelis alati on see , et kui teil on olemas inimesed , kes räägivad sihtturgude keeli , et kuigi Skandinaavias ja eriti Norras ja Rootsis praktiliselt kõik räägivad inglise keelt , siis päeva lõpuks on see ikkagi väga-väga mugav , kui klient saab oma mingi tehnilise nüanssi sulle rõõmsalt oma keeles ära rääkida ja see on aidanud nagu meid päris palju edasi . ja noh , ega siis pole midagi muud , tuleb teha palju tööd ja noh , peab olema ka õnne . ja sellega ma tahakski ka lõpetada , kui nüüd keegi midagi küsida tahab , siis
võtame võib-olla paar kiiret küsimust, kui on tekinud, kuna me lubasime välja, et kas on meil saalist mõnda julget küsimas ka midagi? Ah. No siin, kuna ma siin tunnen pikka aega, siis ma lihtsalt annan sulle ühe soovituse, et sa rääkisid siin, et me peame hoidma seda bilanssi tasakaalus, aga veel tähtsam on hoida tasakaalus Eesti ruumi, kus me elame ja kus nende paljude ehitajate, kes sul välismaal elavad lapsed siin on ja suvel mul seal Tammistes ringi jooksed, isa on Norras maja ehitamas, et ilmselt sa oled maksnud nendel nii palju head palka, et nad suudaks juba ka Eestis mõningaid Madeki maju üles ehitada, mis peaks tulema ka transportarvest suhteliselt odav, et kas oled valmis looma ühe üksuse, mis hakkaks lisaks ekspordil ka Eestis midagi tegema, et siin seda kvaliteeti tõsta? Eks me seda tasapisi ikka üritame toimetada ka. Ma pean tunnistama, et me oleme Eesti turul mõnevõrra ebavõrdses konkurentsis, sellepärast, et me kuidagi pidi rumalalt ei oska teha kaupa või me ei oska äri teha selliselt, et me riigimakse ei maksa ja vahepeal midagi varastame ka, et me oleme harjunud asju tegema korrektselt ja legaalselt. Ja kuna me täna selles sektoris ikkagi üsna palju kempleme selliste kolmemeheliste FIE brigaadidega, kes teevab ma ei tea mis materjalist ja ma ei tea mis lahendustega neid maju siis ja tõenäoliselt väga palju riigimaksu ei maksa, siis ma pean tunnistama, et me ei ole väga konkurentsivõimelised täna. Aga kui maksuamet oma tööd natuke paremini teeb, siis küll tekib meil potentsiaal majad ostjateks.